É como pessoal, nhos ser bem-vindo ali na canal. Meu nome é Nilton Levi. É sempre um prazer estar ali a trazer nhos novidade crioulo e hoje a trazer nhos Gary, ele que acaba de lançar um novo tema que dá conta com a participação de Gil Semedo. Nesse vídeo ele tá fala um pouco de admiração que tem para Gil Semedo. Nhos fica ali conosco, nhos bate, deixa gosto, nhos que ainda capa e gosto, partilha para o italiano, comenta, eu sei qual é. No bem acompanha Gil Semedo, tá fala de. Oh, Gary tá fala de Gil Semedo, mas. É, nós que consciência sabe o tanto que me fã, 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 essa parceria. É, deixa que os entra lá dentro, quando sinto o coração tá bam bam mais um mês. Então, se você sabe, minha irmão Gil Semedo, que te agradece de fundo e coração por essa parceria. É, nunca tem palavra para descrever toda essa alegria. É, nós que consciência sabe o tanto que me fã, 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 quanto que me delira Gil Semedo, eu sou, eu sei, eu tenho certeza disso. E, para mim, é que só hora, é que só assim, para falar satisfação, é mais que isso, é mais que isso. É, nunca tenho contra palavras jamais quando escreve o que está sentindo. Tipo, Gil Semedo, eu sabe disso, ok? Então, sem mais longa, já Esse então, Garita fala um pouco sobre Gil Semedo. Gil que participa nesse novo tema, que tem o nome de Intamabo. Música já está disponível na YouTube. Então, convidem-nos a vai descobrir. Então, trazemos ali um cheirinho só para nos sentir vibe. Bonitona Jabumarang. Menina, foi aquele gesto que transforma. Bonitona Jabumarang. Exatamente. E eu sabia que é fã, já está disponível também. Outra música que está disponível é artista Wilson Almeida. Ele que lança Chocolate Sem Papel. Nós checa um cheirinho. Chocolate sem papel, boinha. Boinha, boinha. Chocolate sem papel de caramelo. Exato. Esse é o Wilson Semedo, ele que já construiu esse novo esse canal e lá agora você também disponibiliza essa música. Tudo indica que já sai de RM Family, o label que te representava ele. E tudo indica que agora se está tá seguindo um caminho assim, mas assim solo ou com outro empresário tá dirige essa carreira. Quem é também que lança música que dura é a artista G Indiferente, que música também com o nome de um Creu Grande. Essa música que está fazendo parte desse álbum Malu, que já não bate com faixas por faixas, e gosto de trazendo um Creu Grande. Um Creu Grande já está disponível nesse canal no YouTube. Nós pode depois dele passa e vai consumir. Então deixa nós aquele cheirinho para nós chegar qual é. Malué, forte mídia, creu grande, creu grande, não creio assim. Minha coração que já escolheu, minha coração que E eu sei qual é, pessoal, é só aquele cheirinho para nós gosto de querer consumir mais. Na canal de G Indiferente nós está esse tema. Na canal de Gary nós tem encontra tema com Gil Semedo e Wilson Almeida nós tem encontra lá chocolate sem papel. Essa ali é a proposta que nós trazemos ali hoje, ainda espero meus gostos. Tem começa a sua, tempo só a fazer quente. Ainda espero meus direto, não sei em direto. Boa que sair em direto conosco, põe joinha, ok? É nóis. One love. Nós fica direto, pessoal. Não te conta num próximo vídeo. Nós mante fixe.